bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna, 13 di maart. Bon siman, ami ta Ivo Yanes. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titular. Den Telenoticia awe, Plaza Betico Croes completamente yen pa tres dia di evento cultural, un canto na nos himno y bandera. Ademas, Comite Olimpico Arubano a inaugura su oficina nobo riba Vondelland. Tambe, Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta drenta e fase di renobacion. Den deporte, atletanan ku a partisipá na Weganan Interinsular ta bolbe bèk Aruba for di Boneiru ku vários medaya. I den internashonal, Everything Everywhere All at Once ta logra gana shete Oscars djadumingo último. Nos ta inisiá mesora ku nos promé informe. Promé Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes ta duna un bista di su siman di trabou, un siman ku a selebrá Dia Internashonal di Hende Muhé. Siguientemente e promé mandatario di nos pais ta elaborá. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial. E siman aki Prome Minister a representá paisnan den Reino na konferensianan di Nashonnan Uní. Un di e enkuentronan aki tabata e konferensia Todas Conectadas. Prome Minister a duna un diskurso tresiendo e posishon di paisnan den Reino Hulandes riba e tema di inklushon digital di hende muhé. Ademas, Prome Minister a partisipá na e Ministerial Roundtable na Nashonnan Uní i a kompartí tur loke Aruba ta hasiendo riba e tereno aki, kual ta su vishon di inovashon desde 2017. Tur aña riba dia ocho di mart mundialmente ta selebrá e Dia Internashonal di Hende Muhé. E aña aki Prome Minister su mensahe pa tur hende muhé i mucha muhé speshalmente ta pa aspirá, soña i pensa riba kiko bo kier bira i bai p'e. Una bes bek na Aruba, Prome Minister a atende Ladies Leading Conference Embrace Equity. Na e ocasion, el a bisa, Semper e ta bon pa como hende muhe nos inspira nos mes y recarga e energia pa por sigui cu e trabounan. Un tremendo conferencia bon organisa. Centro di Desaroyo di Hende Muhe, CEDEM, tambe a organisa un encuentro caminda nan a presenta diferente aspecto importante di con pa duna un persona den su situacion personal locual cu e tin mester pa e participacion igual den comunidad. Riba Dia Internacional di Hende Muhe, Bold Properties Aruba a celebra nan prome aniversario y e apertura di oficina nobo. Prome Minister ta felicita e team completo cu ta di hende muhe y ta spera cu esaki ta un ehempel y inspiracion pa mas hende muhe aki na Aruba. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Aruba su Dia di Himno y Bandera ta acercando y manera custumber por mira diferente actividadnan ta worde organisa den celebracion di e dia tan special aki. Den fin di siman tras di lomba a celebra e di binti edicion dje festival Un Canto na Aruba su Himno y Bandera. Patrick Everon tin tur e detayenan. Den fin di siman tras di lomba, Aruba henter por a celebra hunto den un Plaza Libertador Betico Croes Yená ku bishitantenan pa ku e festival di un kanto pa Aruba su himno i bandera. E aña aki a tuma lugar e di 20 edishon di e festival. E aña aki e festival a konosé tres dia Yená ku un variashon grandi di e kantikanan presentá pa diferente grupo i kantantenan ku sigur a lusi ariba esenario. Djabièrnè e festival aki a inisiá ku kategoria infantil na unda konosé grupo di kuater pa seis aña i tambe grupo shete pa nuebe aña. Un total di dieseis partisipante ku a presentá na Aruba henter nan bunita kansionnan dediká na Aruba su dia di himno i bandera. E resultado pa ku e kategoria infantil ta lo siguiente. Ganadó apsoluto pa ku kategoria kuater te ku seis aña a keda den man di Jivion Besselink ku título di kansion Krioyo Promé. Ganadó apsoluto pa kategoria shete te ku nuebe aña A keda den man di Ian Tromp ku e título di kansion Úniko. Segundo lugar pa categoria shete te cu nuebe aña a keda den man di Jamerson Kelly cu su cancion Motibo pa Celebra. Y tercer lugar pa categoria shete te cu nuebe aña a keda den man di Kitai de Jong cu titulo di cancion Cante Waye. Unico ta nos manerita, unico nos por di celebra. Unico ta nos sushi, cultura di Aruba. Unico ta nos manerita, unico nos por di celebra. Trece Aruba pa celebra 18 di mayo, nos bandera, nos himno, nos escudo, Arubiano. Epa! Aruba ta unico. Djasabra a kontinuá ku e festival na unda tabata tin un total di 21 prestashon di kanshonnan nobo na nos dushi idioma papiamentu, ku ritmonan ku a varia di wals te ku tumba. Tur di ora mi lanta, mi ta skucha e parhanan ta kanta ku alegria. E kategoria hubenil a konosé grupo di djes te ku 12 aña i tambe 13 te ku 17 aña. E resultadonan pa ku e kategoria hubenil ta lo siguiente. Ganadó apsoluto pa grupo 10 te ku 12 aña a keda den man di John Maynard Wever ku título di kanshon E Perla di Mi Kurason. Di dos lugá pa e grupo 10 te ku 12 aña a keda den man di Carl Anthony Petrochi ku kanshon Muchi Yamanota. Di terser lugá pa e grupo 10 te ku 12 aña a keda den man di Jaron Kock ku kanshon Ban Fontein, Ban Kosechá. Pa e otro kategoria, esta di 13 pa 17 aña, a konosé e ganadó apsoluto ku a keda den man di Jorian Angela ku su kanshon Mi Nòmber ta Aruba. Yuritera por favor keda recorda. Di dos lugar a keda den man di Gismari Linares ku kanshon Amor di Shelo i Tera. I di terser lugá pa e grupo di 13 te ku 17 aña a keda den man di Kaylee Pieters ku kanshon Mi por a bai. I riba djadomingo a tuma lugar e ultimo dia di e festival di kanto na Aruba su himno i bandera ku e kategoria di adulto. Un Plaza Libertador Betico Croes yená ku bishitantenan ku a presentá pa presensiá e ultimo dia di e festival. E resultadonan pa ku e kategoria di adulto ta lo siguiente. Ganadó apsoluto a keda den man di Ghislaine Grant ku e kanshon E Bida Akinan. Desafionan di mundo manera tur pais. Segundo lugar a keda den man di Jonathan Cruz ku su kanshon No Duda Nunca. I di terser lugar a keda den man di Rachel Kraaivanger i Zulaika Geerman ku e kanshon Mi Kurason Ta Aruba. Un fin di siman tras di lomba hopi exitoso, na unda Aruba henter por a disfruta di prestacionnan bunita dedica na nos dushi isla Aruba. Telenoticia ta manda palabranan di pabien grandi na tur e participantenan y ganadornan cu a forma parti di e festival. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Locual cu si no ta mescos te bida cu nos ta biba aki. Masha pabien na tur e ganadornan. Den otro noticia, djabièrnè ultimo, Comité Olimpico Arubano su directiva tabata presente na airport priva pa asina ricibi un bishita special. Aki ta trata di presidente di Comité Olimpico Internacional Thomas Bach, cu a yega Aruba pa un bishita cortico cu riba programa tabata inclui inauguracion di oficina nobo di COA. Andrew Vrolijk tin e siguiente reportahe. Despues di varios luna di preparacion y renobacion, djabièrnè mèrdia Aruba tabata conta cu presencia di presidente di Comité Olimpico Internacional señor Thomas Bach, presidente di Pan Am Sports Neven Illich y diferente dirigentenan. E prome dia di bishita tabata protocolar. Caminda tabata presente na su Excelencia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt. Despues a bishita Conseho di Minister caminda papia riba e importancia di deporte den un comunidad. Pa finalisa e anochi a tuma lugar un business event caminda e mundo di comercio di Aruba a bini hunto y scucha e balornan cu deporte ta trece cune. A inicia e anochi aki cu un video di Monica Pimentel cu a splica su trayectoria pa asina por a participa na Weganan Olimpico di Rio 2016. E oradornan tabata presidente di Comité Olimpico Arubano Wanda Broeksema, presidente di Comité Olimpico Internacional Thomas Bach, atleta Camila Dammers tabata tin e oportunidad di haci presidente Bach algun pregunta, di parti Aruba Tourism Authority a hiba palabra Patrick Melchior y pa finalisa e anochi Gerrit de Cuba di Ernst Young a mustra con un compania por yuda deporte via Comité Olimpico Arubano. A conclui e anochi cu un cocktail event pa asina por intercambia pensamento. Djasabra tabata e momento cu Comité Olimpico Arubano tabata en espera di dje pa varios tempo, apertura oficial dje edificio nobo riba Vondellaan. Ki miho ocasion pa haci apertura di esaki cu bishita di e presidente di IOC. Na su yegada, el a haya demostracion di diferente deporte y conoce e historia di deporte di Aruba via un exposicion di Archivo Nacional. Na mes momento, saka potret ku vários personanan den e mundu di deporte ku a bini huntu pa asina mira e kas di deporte wòrdu inougurá. Presente tambe tabata ta e mandatarionan di pais Aruba i parlamentarionan. Diferente persona a hiba palabra na e okashon aki ku sekretaria general di Komité Olímpiko Arubano Nicole Hoevers dunando un historia den breve di Komité Olímpiko i su trayektoria pa yega na su propio edifisio. Despues, a kòrta sinta di e edifisio i a pasa pa paden kaminda hay un rekorido di diferente parti di e ofisina ku ta konta ku un área di unifòrm deportivo, atletanan ku ta den e siklo olímpiko aktual, e 24 federashon ku ta forma Komité Olímpiko Arubano, un muraya kompletamente yená ku e atletanan di Aruba ku a yega di bai un wega olímpiko. Inisiando ya for di Antillas Hulandes i despues Aruba. Despues, den oranan di merdia a konkluí ku e bishita di señor Bach i señor Illich a bai bishitá un proyekto di Aruba Doet huntu ku Gymnastics. Aki, Daniel Tecklenborg di Sede Aruba a ilustrá e importansia di trabou boluntario i den e okashon aki ku un kompleho deportivo. Djadumingu mainta, señor Bach i su delegashon a sali rumbo bèk pa Europa i asina konkluí un bishita fruktífero. Kaminda dirigentenan, pero mas aun E hóbennan por tabata tin un momento ku un personahe asina rekonosí mundialmente den deporte. Ku imágen di Noel Werleman, ami ta Andrew Vrolijk pa Telenotisia. Promé ku su salida djadumingu, presidente di IOC, señor Thomas Bach a duna nos un entrevista korto di su estadia na Aruba. It was an exciting uh, visit having the opportunity to meet here the whole Olympic uh, community and uh, meeting uh, so many kids and uh, young athletes. There you could see the passion for uh, Olympic uh, sport and uh, for the values of uh, sport. Uh, so uh, we are very, very happy about this visit and we are very grateful for uh, the NOC of having organized it in such a great way and congratulate them very, very much on their beautiful new headquarters. And you've seen new building. How was it? How was it feeling there? It's a magnificent new headquarters. It had a lot of charm. It shows already from the outside that it's about a dynamic sports organization. And you see also on the building the commitment to sport, its values, and to the Olympic movement. Recientemente, na Ministerio di Husticia y Asuntonan Social a tuma lugar un reunion entre DRH, Cuerpo Especial Arubano, sindicatonan y tambe Minister Rocco Tjon. Den e reunion aki a elabora riba diferente punto pa cu sea, cual Minister Rocco Tjon ta elabora riba esaki. Un punto hopi importante pa nos ministerio ta percura pa crea e condicionnan adecuado pa personal y den cuadro di esey e posicion huridico ta hopi importante. Motibo dicon nos a percura pa finalisa e reorganisatie di kia despues di hopi aña y awor aki nos ta trahando tambe finalisando esun di Inmigracion Aruba y nos ta trahando riba esun di sea, Directie Sociale Zaken y esun di Cuerpo Policial. Pa loke ta sea nos a traha un planning hopi strak awe cu DRH. e direktor di SEA i tambe ku e sindikato pa nos por terminá esaki e aña aki ainda. Kiko esaki ta bai nifiká? E ta bai nifiká un liña di karera, un carrièrelijn muchu mas largu pa ku personal. Nos ta bai perkurá tambe pa bin un opleidingsplan adekuado pa promé biaha pa di e forma ei balorá e trabou di e trahadónan di SEA tambe. Anto den kuadro di esei nos ta tene kuenta tambe ku inovashon, métodonan nobo ku SEA ta usando pa ehersé nan trabou. E planning ta ku pa mei, yüni mas tardá ful e Rapòrt aki, e formatierapport nobo lo ta riba mesa, anto despues pa nos diskutié huntu ku sindikato pa nos logra terminá ful e reorganisatie aki e aña aki ainda. Konsekuentemente lo tin un rechtspositie, un posishon hurídiko mas hustu pa ku e trahadónan i un karièrelijn muchu mas largu ku ta amplia e posibilidatnan pa tur e trahadónan di sea. Djabièrna último Prome Minister tabata presente na Compleho Deportivo Guillermo Prospero Trinidad na Dakota pa apresiá komienso di trabounan di renobashon ku lo bai tuma lugar den e próksimo lunanan na dicho stadion. Pa mi ta un honor, un placer di ta kinan awe na e ocasion aki. E stadion aki ta un lugar historico, manera colega Andy a trece padilanti awor y caba. Akinan, na dia diesocho di mart 1976, nos a inaugurá e promé bandera. Awor, mi ta bai bisa algu ku tur hende a sa mas o ménos ki edat mi tin. Ami tabata tei. Ta tin mas di boso kinan e dia einan? Ah, ok. Short blanko kòrtiko, blusa sin manga, gel kòrá. Awor ta gel? Ta wak? Gel. Algu ta. Dime ami ta. Pero e ta un momento historico y awor aki nanan nos ta mira cu nos ta bay haci otro un otro paso hopi importante y historico akinan. Mi kier gradici tur hende cu ta haci esaki posibel. Minister Endy Croes a gradici Conseho di Minister pero nos ta yega na final ora cu ya tin hendenan cu ta kere den e proyecto, hendenan cu ta traha riba e proyecto, convence esnan cu tin cu tuma e decision. I nos ta na final nos ta haya nos envolví ku esaki. Realmente mi ta kòrda Minister Endy Croes semper ku su kuatro D'nan, e D'nan di deseo, disiplina, dedikashon i determinashon. I mi tin ku bisa ku esaki ta tipifiká e minister aki tambe. Paso no solamente tin un deseo pa mehorá fasilidatnan pa deporte, pa krea mas fasilidat di deporte pa nos hóbennan, pa nos muchanan, pero e no ta laga un deseo so. E ta apliká, mi ta kere, su tres D, su kuater D'nan inkonsientemente, pero prinsipalmente determinashon. Esaki ta un minister ku no ta laga nada kibr'é. E por keda ketu pa un tempu ora e kos no ta bai muchu bon, pero e ta lant'é bèk i bo ta bo ta mira ku deseo di tres'é bèk dilanti, e ta bin kuné ful prepará ku bo no por bisa ni hasi nada kontra dje. I esei mi ta kere nos ta selebrá awe. I ohalá den ocho luna, ocho luna? Ocho luna? Oké, bo hama tambe a bisa si. Nos ta kinan bèk i mira e fasilidatnan aki bunita bunita renobá, remodelá, pa asina nos por brinda oportunidat na nos hóbennan pa praktiká nan deporte. Den nomber di Gobierno di Aruba, nos ke gradisi Minister Endy Croes, ful e ekipo cu ta asisti Minister Endy Croes, tur esnan, Lotto pa Deporte, Bohama, tur esnan envolvi pa haci e proyecto aki posibel. Di curason nos ta desea boso hopi hopi exito y den nomber di mayornan, pasobra desde siman ki mi ta un wela di un nieto cu ta futbolista. El a cuminsa bay les di futbol. Mi no ta bay bisa cua ekipo pa no crea ningun desunion, discordia, pero den nomber di mayornan, welonan, welanan manera ami, nos ta gradici boso pa tene deporte na pecho. Pasobra cu mayornan por haci hopi den e temponan aki cu tanto reto, pero e asistencia cu mayornan ta haya di e ekiponan, di e trainernan, di e deporte en general ta algo cu nos no por descarta. Pues danki pa kere den deporte den bon tempo, den menos bon tempo, y e proyecto akinan ta un prueba cu ora bo ta kere den algo, bo por hacié realidad. Masha masha pabien y masha masha danki. Mas aki rato, parlamentario di fraccion di mep, Hendrik Tevreden, ta pone enfasis riba deporte. Tambe varios suceso den fin di siman. Nos ta e bek mesora, keda cu nos. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Den nos seccion di suceso den fin di siman a tuma lugar varios accidente cu persona herida. Nos reportero di suceso Wilfred van der Biezen tawata na varios di nan y tin e siguiente detayenan. Djasabra madrugá na e krusada di Professor Lawrencestraat i Weststraat a keda registrá un aksidente di outo basta fuerte. Mesora unidatnan polisial di Oranjestad a keda dirigí na e sitio. Aki a bin enkontrá ku un Hyundai Creta i un Kia Sportage. Segun informashon ku e agente polisial a risibí aki ta trata Ku e Hyundai Creta a subi e kaminda i no a duna preferensia na e Kia Sportage ku tabata biniendo for di pariba. E impakto tabata fuerte unda un dama shofùr den e Hyundai a resultá heridá. Dos unidatnan di ambulans a presentá na e sitio unda paramedikonan a brinda asistensia médiko na e dama i a transport'é pa hospital. I e otro unidat di ambulans a hasi un chekeo médiko na e shofer di e Kia Sportage. Polis a tuma dato di ámbos partido. Djadumingu den ora di sinkor di mainta, Net patras di Korte di Hustisia, un dama tras di stuur di un Nissan March a sigui e kaminda stret i a dal basta duru den kura di heru di korte. E impakto tabata fuerte ku a pone e airbagnan den outo tantu di pasahero i shofùr sali. E dama tras di stuur a keda heridá i ku sla na kabes. Mesora patruya di Oranjestad a presentá na e sitio i a mira e situashon di e dama i a pidi pa ambulans presentá ku máksimo urgensia na e sitio. Paramedikonan a brinda asistensia médiko na e víktima i a transport'é pa hospital. Djadomingo anochi riba e kaminda di verano, Habitantenan a skucha un desòrdu bastante fuerte i ora a sali pafó a konstatá ku un Hyundai i10 manehá pa un señora a pèrdè kontrol i dal den un BMW ku tabata stashoná banda di kaminda. E impakto tabata fuerte i tabata tin lastro di brek basta largo. Manera e aksident a sosodé, e señora a purba di ranka e porta pa por bandoná e sitio, pero polisnan a yega na e sitio. i no a logra esaki. Ambulans a ser solisitá pa presentá n'e sitio debí ku tabatin un señora i un hòmber heridá. Polis di tráfiko a hasi un kontrol di alkohòl na e señora ku tabata stür i a suprasá e límite. Mesora a detené i a transport'é pa warda di polis unda lo hasi e tèst ofishal. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Parlamentario dje fraccion di mep Hendrik Tevreden durante rueda di prensa pone énfasis riba deporte awe mainta. Parlamentario Tevreden ta elabora riba e tópiko. Representando Aruba den e weganan inter insular dignamente y tremendamente. Djakinan for di Parlamento, for di fraccion mep sigur un pabien grandi na tur cu a haci nan best na Boneiro, a bin cu e medayanan, a hunga como ekipo y tambe como individual y na tur esnan cu a compaña nan y Ibisa tambe un pabien grandi cu despues di shete aña ta logra start bek e weganan interinsular y nos ta spera cu pronto tambe cu nan lo ta na Aruba pa asina ey stimula deporte bou di nos hobennan cu ta algo positivo y sigur cu ta algo cu ta mester continua. Awe mainta tambe mi kier bay riba e hecho cu den un forma tremendo y na mi parecer e stadion historico, Stadion Guillermo Prospero Trinidad, Einan den e kurason di Dakota ta bai wòrdu renobá. Dikon un stadion históriko? Pasobra deportistanan grandi, selekshonnan di Haiti, esnan ku tabata partisipá na Concacaf, deportistanan di taya manera Johan Cruyff, tur a militá den e stadion aki. Naturalmente nos partidonan lokal, nos timnan lokal di futbòl, Y naturalmente mi team preferi Dakota tur dia cu a gana hopi copa den e stadion aki y por fin nos ta bay mira cu e stadion aki ta bay wordo renoba. Un stadion cu na 2016 a wordo descualifica, desaproba pa FIFA, unda cu ta haci cu esnan cu ta haci deporte di futbol pero tambe esnan cu ta train atletiek a sufri hopi pe e motibo aki. Si bo ta corda bon, E ekiponan ku ta bai hunga weganan internashonal mester a biaha pa sea Kòrsou, sea Miami pa ainda nan pa nan por hunga na weganan di kualifikashon. I nos a komprendé ku lo tin gasto mará na esakinan di mas o ménos un shen pa 120 mil florin pa ful e tim, tur e entrenadornan, pa hospedahe, kuminda etsetera mará na esaki. Despues di awe ocho luna, Manera ku Bohama bisa ke lo entregá e renobashon di edifisio Guillermo, e stadion Guillermo Prospero Trinidad despues di ocho luna na pais Aruba, nos lo mira e ora ei un komienso nobo pa e stadion aki i pa tur deportista. Na mes momento, señor Tevreden ta duna di konosé e invershon ku stadion Guillermo Prospero Trinidad lo konosé ku ta di 3.5 mion florin. Parlamentario Tevreden a keda den e ámbito di deporte I siguientemente ta amplia riba e apertura di oficina di Comité Olimpico Arubano. Ami personalmente wordo hopi inspira pa e apertura di e cas di deportistanan, asina el a wordo yama. Mi ta papiando akinan di Comité Olimpico Aruba. Mi ke felicita di biaha señora Broeksema y tur e team di Team Aruba, manera cu nan ta yama nan mes Team Aruba, Team Aru. Ku nan soño a bira realidat. Por fin nan tin nan propio kas, e kas olímpiko, e kas di deporte, unda ku tur deportista ta bon bini pa ta presente. Pero mas ke esei, mi ke enfatisá awe riba dos punto. Aruba, un pais asina chikito, tabatin e honor di por a inaugurá e kas di deportistanan aki, Komité Olímpiko Aruba, ku nada mas i nada ménos ku e lider mundial den lokual ku ta deporte señor Thomas Bach ku ta e presidente di IOC ku ta International Olympic Committee. Por sierto Thomas Bach ta e úniko presidente te ku awor ku ta un ganadó olímpiko tambe di medaya di oro ku a wòrdu reeligí komo presidente di IOC. I nos komo Aruba tabatin e honor di por tin e representante aki riba nivel mundial presente na Aruba pa asina inaugura e oficina aki den curason di Oranjestad y tambe hopi deportista presente, nuebe disciplinanan a duna un show tremendo a desplega nan deporte cu nan ta haci, pero mi kier toch pone enfasis mirando cu nos ta solamente 120 mil persona cu ta biba riba e isla precioso aki. Mi kier pone énfasis ariba nada mas i nada ménos ku señora Nicole Hoevertsz, ku mi a mir'el den akshon e djasabra ei i el a inspirá mi i mi a sinta pensa kon un persona rubiano, un ser femenino rubiano por logra. di ta vicepresidente di un fundashon internashonal, IOC, pero tambe ta sekretario general di Komité Olímpiko Aruba, pero kon e ta desplegá su trabou di liderazgo na un nivel mundial, pero tambe pa mira kuantu hóben deportista a pasa bou di su liderazgo i a wòrdu formá den mihó personanan pa nos pais Aruba. Di akinan mi kier bisa un pabien grandi na Comité Olimpico Arubano completo, pero en especial mi ke pone luz ariba señora Nicole Hoevertsz cu e logro aki mi ta kere cu sigur manera cu el a bisa ta un soño cu a bira realidad y nos ta conbibi e emocion ey hunto cune y nos tambe ta inspira pa locual cu nos a mira djasabra y kier felicite komo un arubiano ku a destaká riba nivel mundial, pero tambe ku ta forma hopi di nos muchanan bou di su liderazgo akinan lokalmente. Parlamentario di mep Marco Berlis durante rueda di prensa pone énfasis riba e karetera den e área di High Rise ku ta den mal estado i ku pronto lo ser drechá. Manera ku mi a bisa anteriormente den otro ruedanan di prensa, artíkulonan, mi tin ku bisa ku gobièrnu lo bai drecha overhaul e kaminda aki dilanti di High Rise Hotels kompletamente. E no ta djis un kapa di asfalt lokual ku nan ta bai pone, sino nan ta bai koba e kaminda aki kompletamente i kambia e riolering di ku ta Kore bou di e kaminda aki tambe. Esaki ta algu sumamente nesesario, mirando ku e riolering aki ta mas ku kuarenta aña bieu i ta duna bastante problema. Ke men e aña aki, apesar ku nos tin tres aña ku nos a pasa den covid, ku nos nashon a wòrdu gòlpiá ekonómikamente, gobièrnu ta invertiendo den infrastruktura pa mantené e kalidat di nos pilar ekonómiko turismo na Laira i ta pushando tambe pa asina e karetera aki, e riolering aki traha optimalmente. Esaki ta algo digno di selebrá mirando ku a heredá un karetera, un riolering den un estado hopi defisiente na wèrki i tin ku aplaudí ku apesar ku nos tin asina hopi retonan ekonómiko a saka apesar di tur e kòrtamentu ku mester tabata tin a saka a pone prioridat pa drecha e kaminda aki ku sigur sigur hopi di nos ta usa lokalnan pero sigur tambe nos turistanan ku ta duna su promé impreshon tambe e kondishon di e kaminda aki ta duna e promé impreshon dilanti di e hotèlnan i nos mester pa e karetera aki keda kla as soon as possible. Tambe mi ke remarká ku e kaminda entre Tanki Flip i Tanki Lander tambe lo wòrdu renová, mirando e kondishon ku esaki ta den djel i sigur sigur ta hustifiká pa un kapa kompletamente nobo di asfalt i pa un trabou grandi wòrdu hasi riba e karetera aki, ya ku e ta den bastante mal estado. Keda ku nos paso nos tin mas notisia ora nos bolbe Funari ku su 44 aniversario sirbiendo nos komunidat. Komo tambe Wit Gele Kruis ta papia riba e problematika di obesidat i kanser na Aruba. Nos ta e bek mesora, keda ku nos. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bion sesei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. entrevista ku direktor di Wit Gele Kruis Gino Gulo a elaborá riba e problematika di obesidat i kanser na Aruba. Segun e direktor, na Aruba tin un problema grandi tokante esaki i tambe ku e edat ta bahando, kual hóbennan di 30 aña kaba ta sufri di kanser. Direktor Gulo ta sigui elaborá. I mene e ta surgi mundialmente pero mi tin gevoel ku aki na Aruba e ta birando un tiki mas ku na mundu pasobra meskos e parti di suku e diabetes nos ta basta haltu mundialmente i ora nos bai esei nos ta midi nos ta midi esei i nos sa i p'esei nos ta bin ku e praktijkondersteuners ku ta begeleid e pashentenan na e huisartsenpostennan i e ta bai bon. Pero awor ke nos ta wak un tendensia tambe den e parti di kanser. I nos sa si ku sobrepeso, obesidat tin un link ku kanser. I nos sa konsumo di suku. Nos nos sa ku suku ta algu ku nos gusta hopi. Mi no bisa nos rubiano ta boka dushi. Nos gusta bolo, nos gusta den kaso aki soft drink, pero hopi ku suku. I suku ta algu Ku ta kuminda pa kansercellen. Esei ta wetenschappelijk bewezen na Hulandes bisa ku suku ta algu ku nos tin ku baha man na dje. Ègt baha man. Pasobra si bo no baha man, dus e suku ei mes ta kousa ku, ya, den kaso ku di mas suku bo ta bira sobrepeso, obeso, pero tin un tendensia mas, ta e kanser. I p'esei mi ta kere ku nos ku di Wit Gele Kruis nos ta Kere ku mester bin un research riba esaki. Mi ta kere ku nos tin ku por wak na unda, kito e motibu di unda e ta bin. E ta bin di nos hábito di kome òf di ménos movishon. Nos tin ku bai wak esei. Mi sa ku steps ta bai kunsa, ku ta algu bon, algu di aplaudí pa nos wak inderdat, bèrdat, kon nos kon nos siudadanonan ta den e parti salud. Pero si nos wak e parti di obesidad caba nos sa e resultado di sucu y e parti di e problemanan cardiovascular. P'esey semper nos ta bisa cu controla bo sucu, tene si bo tin sucu control'e, laga bay si bo praktijk ondersteunen y control'e pa evita bo haña complicacionnan. Komplikashonnan di wowo, komplikashon di reunion, komplikashon di sirkulashon, komplikashon di sirkulashon ta bai di ader, bo paña un stroke, bo paña un atake kurason, tur eseinan ta relatá na un suku haltu, diabetes. P'esei nos di Wit Gele Kruis ta nos ta preokupá pa ku e kasonan haltu di kanser na Aruba i e edat ku ta bahando. Dus edat ta bahando drastikamente. Si bo ta wak edatnan di sinkuenta, 51, 30, 60, tempu ku mi tabata hasi opleiding, ta hopi tempu pasá, pero ora bo tende palabra kanser kai ta un 65, 70 aña, dus ta kasonan ku ta hendenan di mas edat, pero awor aki bo ta tende kasonan ki mas ta bahando, i esei ta preokupá nos. Tambe señor Gulo ta elabora riba e Healthy Lifestyle Center, unda si bo persona ta sufri di sobrepeso por pasa e lugar aki y busca ayudo pa por baha peso. Señor Gulo ta sigui elabora mas. No, p'esei mes, esei ta algo ku semper nos a para p'e, nos a bin ku, mi a bisa atrobe, ku praktijk ondersteuners, ku tur e e departamentonan konserní, awor nos a bin ku Healthy Lifestyle Center, ku ta un un sentro unda ku hendenan por bai Enanan y busca ayudo pa baha peso y e ta gratis. Bo ta bay cu bo solamente cu bo AZV card y e ta gratis, bo por baha bo peso, nan por guia bo. Pero pesey mi ta bisa cu nos tin cu coge e tur aki na su cacho di haci un research, wak di unda e problema ta bin y wak ki nos por haci mas ainda. Pasobra si edad ta bahando algo no ta bon. Y esey ta algo, mi no ta bisa edad hoben, hendenan hoben ta muriendo na Aruba y esey ta algo di lamenta cu nos por preveni door di e parti di prevencion. Y esey mas stress tambe riba scolnan saludabel cu semper mi a bisa cu mester bin mas saludabel na scolnan unda nos ta educa nos muchanan di kleuterschool te basisschool te voorgezet unda nos ta educa nan pa biba un bida saludabel. Esei mi ta kere, nos ta keda boka p'e komo Wit Gele Kruis pa bin mas skol saludabel i mara tur skol pa bira un skol saludabel na unda nos ta pone énfasis riba e bida saludabel, riba komementu, riba e movishon, pasobra komementu bèrdat ta importante pero e movishon tambe ta importante. Dus Si bo ta kere bo ta baha peso ku solamente di bai riba un, den e kaso aki riba kuminda saludabel, un dieet, no, bo mester move tambe. Bo mester mei ora pa dia, esei bo mester hasi tambe pasobra esei ta yuda bo ku baha peso. Awe Stichting Funari ta selebrá su di 44 aniversario sirbiendo nos komunidat, espesialmente esnan ku limitashon físiko ku ta hasi uso di ròlstul. Nos di Telenoticia haya oportunidat di entrevistá presidente di Stichting Funari, señora Gabriela Helder, kual ta elaborá mas riba e historia di Stichting Funari i ki servisio ta duna na komunidat di Aruba. Pa nos e ta un logro hopi grandi mirando ku Funari ta un di e stichtingnan di mas bieu ku tene, mi ta kere esun di mas bieu. Nos a selebrá awe 44 aña dunando bèk na komunidat i tambe yudando esnan den ròlstul pa sinti nan bèk ku nan ta inkluí den komunidat di Aruba. Funari eigenlik ta pa saka esnan den ròlstul òf ku kualkier otro limitashon for di isolashon. Dus esei ta nos ròl primordial ku nos tene i duna nan aktividat ku nan ta sinti nan inkluí i ku nan ta hort somewhere. Klientenan saka nos na Funari pa kuminsá, nan tin aktividatnan di obra di man, nan tin aktividatnan di músika, nos tin e parti tambe di gemestik ku nan por hasi. Dus Funari ta akapará diferente aktividatnan kaminda ku nan por hunga dominó tambe, esei tambe ta un parti aktividat soshal, nan ta hasi charla, nan ta hasi poesia. Tambe lokual nos ta hasi hopi ta nos ta invitá esnan profesional riba veld pa duna lezing pa asina concientisa nos clientenan cu nos tene y nos voluntarionan. Actualmente nos tin un grupo di por lo menos 20 cliente, e ta varia di edad tambe. Mi no por bisa cu nos ta limita, pero si nos busnan ta agarga solamente 18 rolstoel aproximadamente, Des esei ta pone ku nos no por duna e servisio na tur persona, pero si tin klientenan ku ta bisa nan familiarnan por trese nan, nan ta mas ku wèlkòm. No ta solamente persona den e ròlstul, pero tambe esnan ku ta kana ku wòker. Nos ta purba na stimulá pa mas hende bira miembro, pero atrobe tin hopi hende no konosé Funari. Anke Funari tin 44 aña, hopi hende no sa Pakiko Funari t'ei? Nos t'ei pa brinda e servisio na e personanan ku limitashon i semper nos ta abierto. Dus si nan yega akinan na Savaneta 340, semper nan lo por haña e informashon nesesario pa nan por forma parti di nos famia. Pasobra akinan na Funari nos no ta konsiderá nan solamente kliente, nos ta konsiderá nan un famia. Nos vishon pa futuro ta pa nos por Inkluí nos personanan ku limitashon den komunidat. Di un forma òf otro nos inkluí nan, pa nos por duna nan e mihó toolsnan ku nan mester pa nan por mustra esaki tambe. P'esei nos ta hasi e bazar, pasobra e bazar ta mustra kiko tur nos hendenan por. Nos ta bezig tambe ku otro plannan, ku otro aktividatnan, pero ta poko poko nos ta bai. Nos a bisa nos ke bai Poco mas den e area tecnico, pero atrobe nos ta traha a base di boluntario. Nos no tin e fondonan pa paga un hende pa duna un training, pero nos ta open pa tin un samenwerking cu cualkier otro hende cu ta willing pa yuda nos. Masha pabien na tur cu di un forma of otro ta aporta na e desaroyo positivo di Stichting Funari. I televidente, ora nos bolbe, Weganan Interinsular ku a tuma lugar na Boneiru tabata uno eksitoso pa atletanan ku a representá Aruba. I den notisia internashonal, Premio Oscars a tuma lugar djadomingo último. Nos tin tur e informe ora nos bolbe. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di solo. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié. I tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djadomingo ultimo, Minister Endy Croes hunto cu personal di Ibisa y mayornan tabata presente na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz pa yegada di un gran cantidad di atleta cu bay representa Aruba na Boneiro den e Weganan Interinsular Escolar. Minister Endy Croes ta orguyoso di e prestacion di e hobennan y e ta amplia riba esaki. Bueno, sigur un momento di alegria, nos ta hopi contento y esakinan ta e weganan interinsular cu tin shete aña cu no tuma lugar y desde cu nos a tuma encargo ta algo cu nos a bringa hopi p'e. Na september aña pasa na binti 22 hunto cu mi colega minister di Deporte, Enseñansa y Cultura di Corsou, Sithree van Heydoorn, pero tambe hunto cu e diputado di Infrastructura y Deporte di Boneiro cu ta James Kroon, bon amigo di nos, nos a firma un acuerdo na Boneiro september aña pasa. Ku hunto nos ta bai bin bek e weganan interinsular entre skolnan. Na e momento ei tambe ya kaba diliñá ku Boneiru lo tin e apertura ku Denksporten, ku ta e wega di dam i schaken, kual a regresá awe. Esnan ku a yega awe nos ta hopi kontento, hopi orguyoso. Dieseis atleta di diferente skol a partisipá. Nan a bin ku kantidat di medaya, medaya di oro, dos di plata, diferente di brons i a perform hopi hopi bon. Pues nos ta kontento, nos ta orguyoso. Uno, ku e weganan interinsular a kumsa bèk despues di shete aña, bou di hopi persistensia i insistensia di Aruba tambe. Mi ta kontento ku Ibisa, Indibon di Boneiru i FDDK di Kòrsou ku ta riba ámtenar nivou, nan a organisá esaki pa nos. Djabièrnè nos a hunga kuater rònt, dus tres promé ku mèrdia, un despues di mèrdia. Djasabra asina e weganan a kontinuá, mesun kos mainta nuebe or, kuater wega, dus tres mainta i un atardi. Anto nos a haya resultadonan un rato despues ku e weganan a wòrdu hungá, kaminda ku eigenlik nos tin den mucha muhé schaken. Nos ta ta tin un empate na prome luga cu shete punto y mei, pero door di e puntonan cu ta conta despues, e ken a gana otro, anto esey ta haci cu Schaken y mucha muher di Boneiro a gana nos mucha muher di Aruba. E ta hopi bon, e ta un sorpresa pasobra prome bia mi ta sali pa hunga internacionalmente, anto e tur cos el a bay bon, el a haci. Hopi bon wega, e ta gusta e sportsnan, anto mi ta hopi contento, anto Aruba ta contento cune. Mi a gana e di dos lugar di weganan interinsular na Boneiru. E weganan a bai hopi bon, m'a gana shete wega, perde un. Desde siman pasá World Baseball Classic a inisiá i den esaki a partisipá e selekshon di Hulanda ku vários hungador di Aruba formando parti dje selekshon aki. Nos kolega Glenn Thomas tabata presente huntu ku nan i a hiba un entrevista ku tres hungador djabièrna último i nan ta elaborá riba nan eksperensia te ku na e momento ei. E ta e ta competencia no, e ta competencia hopi adrenalina, hopi preparacion, hopi hende ta wak e resultado pero e preparacion ta esun cu ta mas importante den mi bista, hunto cu mi pitching coachnan, cu Hensley, tur e otro coachesnan nos ta hinca un plan hopi efectivo den otro pa nos por ehecuta den wega y nos pitchernan ta haciendo bon trabao cu esey. E experiencia ta hopi leuk, hopi unico, manera mi a bisa tambe riba MLB Network cu Loke ta special di e team kinan ta nos tur ta manera ruman. Dus nos semper a hunga contra cu otro of contra otro tempo nos ta chikito bin ariba. Ke men awor kinan ta bo ta pasa pret ta mas manera un brotherhood. E ta hopi leuk. Mi ta nota e parti fisico di bo tambe awor aki como catcher ba traha riba dje. Si, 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 hopi, hopi mes, hopi mes, hopi mes. Antes mi tabata un tiki mas chikito, awor ki nan a pone un tiki mas musculo, mas flexibel. Na manera bo bisa no, e tur esnan ta bai den preparacion tambe y na Merca tambe nan ta nan ta rekeri esey tambe awendia, dus pa mi ta hopi importante y mi a haci un bon trabou cu esey. Fe dos aña pasa caba mi a cuminsa cambia full manera di come cu tur esenan ke men ta importante si bo ke tin un carera un carera largo y awor ki nan tambe awor ki nan ta sprint training. Pero mi kurpo ta ready pa kecha dos wega i por kecha mas mes. Si mi munstra un awe mi lo a kecha awe trobe ke men. Mi kurpo ta ta ready fe fe hopi tempu kaba. Salta! Ora mi tabata chikito, ta hopi chikito mi tabata flaco. Anto ya, mas tanto creciendo tabata toke so mi tabata buta, pero awor ki sa bo ta come miho, bo ta drenta gym, dus e poder ta bin. Esaki ta bo prome World Baseball Classic. Ki ta bo experiencia? Con bo ta bibando e momento aki? Well, si esaki ta prome, esaki ta prome Classic. E ta un big stage, big leaguers. Anto ya, awe nochi lo tin hopi fanatico, dus e lo ta algo nobo pa mi tambe. Pero mi ta kla p'e. Ok, splica mi bo bo intencion pa e aña aki. Unda nos ta bay wak deder? Wel, te awoki mi ta agente liber ainda, pero mi tin un agente, anto ta bezig ta buscando trabao pa mi. Anto cu pronto lo mi lo mi ten trabou bek. Wega ta ta zero zero e momento ey. Obviously e team se ta ta algo grandi pa e team. Shai ta ta tirando bon partido. Djis duna un careda pa e por picha un poco mas relax. Cada biaha cu zero careda zero careda mi ta kere mentalmente como un picher ta bira poco mas dificil cada cada biaha cu bo sigui bay riba monticulo pero ta ta bon cu nos haci un par di careda anto e picheo atrobe mescos cu Serie del Caribe a a picha basta bon. Especialmente pa coleganan di Aruba cu a pidi pa bo manda un saludo pa Aruba. Nan ta orguyoso di bo natural manera semper. Aruba tambe ta pendiente pa bo resultadonan akinan. Kico Corsou, Aruba, nos tur cu ta sigui bo por spera e aña aki di Sander Bogaerts? Well, birando un poco mas grandi, no? Spera, spera di mantene saludabel. Mi ta kere esey ta un di e metanan mas grandi semper tur aña. Obviamente un team nobo, es algo full diferente pa mi. Ya, mi no ta ku Boston mas, awor ki ta San Diego Padres. Ya mi tin par di fanaticadanan ku a cambia caba, a bira fans di San Diego, dus spera nos yega leu. E team a yega basta leu aña pasa, dos gana fe World Series, dus spera ami ku e otro gainan ku nos a a trece na e team por ta e diferencia aki. Bo saludo pa pueblo di Aruba, nan ta wardande. Sí, tur tur, bo sa caba. Saludos, nos ta probando duro kinan. Obviamente e horario ta conecta poco fastioso, pero nos tin dos wega anochi, dos weganan cu falta, anto ta shete ora y media na e somewhere e bandanan na Aruba e ora ey, dus mi ta kere tur hende ta lanta pa bay trabou, dus cla nos ta pa bay. Mester menciona si cu e dos siguiente wega cu e seleccion hulandes a hunga nan a cay venci y ta cay afo dje siguiente ronda di World Baseball Classic. E ekipo di Cuba y Italia a pasa pa e siguiente buelta cu lo wordo hunga na Hapon. Nos kier a gradisí kolega Glenn Thomas pa e entrevistanan huntu ku nos orguyonan. I den nos segmento internashonal ayer a tuma lugá e premionan Oscars na Merka i e pelíkula Everything Everywhere All at Once a gana shete premio Oscars, entre nan mihó pelíkula, mihó aktris i mihó direktor. Ademas Papa Francisco ta kompará e gobièrnu di Daniel Ortega ku e diktadura di Hitler. I Merka i Sur Korea ta establesé ehersisio militar konhuntamente pa prevení un atake nuklear di Nort Korea. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Everything, everywhere, all at once. La coronación de la temporada de premios está completa. Everything Everywhere All at Once fue la gran ganadora de la noche con siete premios Oscar, todos en categorías principales, incluyendo Mejor Película. Edward Berger, All Quiet on the Western Front. Más temprano parecía que podría no ser así, ya que la película alemana All Quiet on the Western Front llevaba la ventaja con cuatro premios, incluyendo Mejor Cinematografía y Mejor Largometraje Internacional. Brendan Fraser. The Whale. La estrella de The Whale, Brendan Fraser, completó su gloriosa temporada de los Oscar y le rindió homenaje a los otros nominados a Mejor Actor. You laid your whale-sized hearts bare so that we could see into your souls like no one else could do, and it is my honor to be named alongside you in this category. Everything Everywhere se llevó el resto de los premios de actuación. Mejor actor de reparto para Ke Huy Quan. My journey started on a boat. I spent a year in a refugee camp. And somehow, I ended up here on Hollywood's biggest stage. Mejor actriz de reparto para Jamie Lee Curtis, quien le agradeció a todos con los que ha trabajado o han visto alguna de sus películas. Father were both nominated for Oscars in different categories. I just want an Oscar. Y Michelle Yeoh se convirtió en la primera mujer de descendencia asiática en ganar como mejor actriz. And dreams do come true. And ladies, don't let anybody tell you you are ever past your prime. Never give up. Paul Rogers ganó por editar la película, y la dupla de Everything Everywhere, Daniel Kwan y Daniel Scheinert, aceptó un trío de trofeos, mejor guión original, director y película. There is greatness in every single person. It doesn't matter who they are. You have a genius that is waiting to erupt. You just need to find the right people to unlock that. Thank you so much to everyone who has unlocked my genius. Efectivamente, hoy lunes, la jornada de hoy, empezaron acá en la península coreana los ejercicios Freedom Shield, que son ejercicios militares conjuntos de Estados Unidos y Corea del Sur. Estos ejercicios se extenderán por un periodo de 11 días e incluirán simulaciones computarizadas y ejercicios anfibios y aéreos, previendo un ataque nuclear de parte de Corea del Norte. Corea del Norte, por su parte, que ha venido condenando estos ataques desde hace ya varios días, se adelantó al inicio de estos ejercicios, de estas maniobras, y lanzó ayer desde un submarino fuera de las costas de la ciudad de Sinpo 2 misiles de tipo crucero, que son unos misiles que nunca antes se habían lanzado desde submarinos norcoreanos, por lo que se supone que es una nueva capacidad técnica y tecnológica del ejército norcoreano. El Consejo de Seguridad de Corea del Sur está analizando la información respecto a estos lanzamientos e indicó que los ejercicios se llevarán a cabo tal como estaba establecido. Corea del Norte, por su parte, indicó que los ejercicios de ayer indican que ellos están en un estado de alerta y preparados ante la amenaza que para ellos supone estos ejercicios militares conjuntos entre los Estados Unidos y Corea del Sur. Es un tipo de dictaduras groseras. Así se refirió el Papa Francisco al gobierno de Daniel Ortega durante una entrevista con el portal digital Infobae. El sumo pontífice criticó a Nicaragua por el encarcelamiento del obispo Rolando Álvarez y comparó a la administración sandinista con la de los nazis de Alemania. Es una cosa que es fuera de lo que estamos viviendo, es como si fuera a traer de dictaduras del 17, comunistas o hitlerianas del 35, traerlas aquí las mismas, ¿no? Las críticas de Francisco se dan 2 semanas después de que el dignatario nicaragüense Daniel Ortega descalificó al Vaticano y desconoció la autoridad del líder católico. Que sea el pueblo el que decida y no la mafia que está organizada ahí en el Vaticano. El analista Ricardo Lizano considera que la postura del Papa Francisco sobre Nicaragua refleja la gravedad de los derechos humanos. Recordemos que esas persecuciones las practicó Stalin y las practicó Hitler, persecuciones a todos los que no osaran pensar como ellos. Las relaciones entre Managua y el Vaticano se mantienen tensas desde el año 2018, con el encarcelamiento de sacerdotes, la prohibición de procesiones y la expulsión del representante del Papa en Managua. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Danki pa bo sintonia. Pasa un feliz nochi y sigui cu Tele Aruba Canal 13. Te mañan.